1:10 y estás escuchando Radio 7.9 de Tu FM. A los mandos técnicos os saluda Blanca Manuela. Así que, sin más, vamos a comenzar con Carmen M. Pues yo voy a empezar con un tema que nos ha tocado a todas y pobre del que no le haya tocado. Se titula Primer amor. Te quise amor como a nadie, quizás porque no sabía querer, y tú me enseñaste el camino que me convirtió en mujer. El corazón se me saltaba de puro gozo al verte, y mi sangre me pasaba corriendo como un torrente. Juntos de la mano fuimos a recorrer los caminos del nuevo amor en la vida sin importarnos el mundo. Entonces no había muros, entonces nada contaba. Tú eras el universo, el sol en que yo giraba. Nuestro amor se disolvió en el tiempo y en la nada, quizás porque tuve miedo de esa llama que quemaba. Quizás porque era muy niña. Quizás porque era temprana la hora en que nos conocimos y la vida era muy larga. No has de sufrir si escuchas de mis 15 años el cantar. Y ausente estés de las cosas que mi adolescencia fue a soñar. Capricho fue que sin querer ya preparaba este amor. Por eso así yo te lo cuento y te lo canto a media voz. Por eso así yo te lo cuento y te lo canto a media voz. Y mis manos en tu cintura, pero mírame con dulzor, porque tendrás la aventura. Y vamos con el turno de Carmen Pérez. Sí, esta la he titulado El amor de tu madre. Llevas la juventud en la cara y te llevo dentro de mi corazón, pues eras una dulce niña cuando te marchaste de Buñol. Pasamos noches enteras que no podíamos dormir. Mirábamos la noche y el alba, pensando en mi chica, ¿qué haría allí? En la Barcelona vives y tienes allí tus amigos y tu vida está allí. Pero eres para mí como un tesoro, pues eres mi chica. Cuando suena un violín pensativa en mi ventana, se me van todas las penas con la belleza del alma. Miro el jazmín con su aroma y lo veo que está triste, como mi corazón y mi alma. Pero al escuchar la música, se me van todas las penas, como la belleza del alma. Miro el jazmín con su aroma y lo veo siempre triste. Pero al escuchar la música me pongo yo a sonreír y de mis labios salen besos para mi chica que está allí. Los parques y los campos y los árboles románticos y las hojitas tan finas alegran este sendero. Y yo me pongo contenta esperando tu regreso.
y seguimos con el turno de Carmen Mas. Sí, esta primera poesía la titulo Una vida. El fruto de una vida solo consiste en espera, que la luna vaya cambiando allí, muy alto en su esfera. Sentir el hijo que crece en el fondo de tu vientre, alegrándote el movimiento que hasta mirando se siente. Y si por alguna causa está cansado y se duerme, a ti te entra un sufrimiento, pensando, ¿qué le pasará que no se mueve? Es el signo de la madre querer y sufrir a un tiempo. Es lo más grande que hay, tan grande como el universo. Y cuando esa vida que llevas, por fin, quiere ver la luz, te ilumina hasta el alma, entregándole más amor aún. Y sigue la cadena de la vida, y sigue la cadena del tiempo. Ahora empiezas a saber lo que por ti también hicieron. Tesoro se haya escondido entre el valle y el monte que hay en mi ombligo. Mi pequeño trocito de gloria es el alba que alumbra una nueva historia. Tesoro quiere ver cosas y por él me despliego como una rosa. Mi pequeño trocito de vida es un ángel que viene a mí de puntillas. Ay, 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 sí. Y comenzamos la segunda ronda con Carmen M. Esta poesía se titula Acuario. Naciste a últimos de enero, el frío besó tus ojos y se escribió sobre el cielo el libro de tu destino. Acuario, fresco, arrogante, tras el amor siempre has ido y al mismo tiempo te escapas porque no quieres ser su cautivo. Amas la libertad con más fuerza que nadie. Tú eres el que conquista y eres el inconquistable. Y tu mano siempre está tendida hacia adelante para sostener al débil o al socialmente impotente. Detrás de tu arrogancia escondes el corazón del buen hijo y sensible padre, del mejor amigo y amante. Tu luna persigue mi sol por los senderos del espacio, y en un lugar del universo encuentras mi paradero, porque tu nombre y el mío están escritos muy juntos en el corazón del cosmos y en el latido del mundo.
y vamos con Carmen Pérez. Sí, este poema lo he titulado Para mis compañeras, recordando el pasado. Éramos un grupo de chicas que íbamos a trabajar, felices y contentas, todos los días igual. Unas estaban en la mechera, otras en el doblador, y otras en las continuas y el manual, esperando hacer la jornada para ir a casa a descansar. Éramos jóvenes y bonitas, y íbamos con ilusión a la fábrica de hilaturas del pueblo de Buñol. Si ganábamos 3 pesetas, queríamos ganar más, pues íbamos los domingos a la fábrica a limpiar. Éramos como una familia, pues nos llevábamos todas bien, unas cantando, otras riendo, todos los días, junto a la balsa del Gran Maset. Han pasado muchos años y nos gusta recordar de aquellas jóvenes chicas que no tenían maldad, recordando aquella vida y aquellos tiempos, con mucho cariño a todas, un beso. Muchas gracias. Porque adivino que ya sabe cómo soy. Tú me has conocido siempre. Tú, cuando me miras, puedes ver dentro de mí lo que ni yo puedo entender. Yo te he conocido siempre. Amigos para siempre. Amigos para siempre. Y vamos con el turno de Carmen Mas. Sí, esta la titulo Cuando un marido se va. Cuando un marido se va, algo se muere en el alma. Muchos años de ternura, de amores y de esperanzas. Promesas que se rompieron, proyectos que no se hicieron. Unos hijos que preguntan de sus padres qué se ha hecho. ¿Los ha separado el cansancio, la costumbre, el hastío? ¿O una tercera persona que en sus vidas se ha metido? Hay que echar mucho coraje para seguir adelante. Hay que vivir la vida. Tú no debes esconderte. Esas son cosas que pasan. Tú no puedes evitarlo. Viviste con él unos años que fueron felices mientras duraron. Estás rehaciendo tu vida. Tus lágrimas te ha costado. Tienes que ser valiente por tus hijas que las tienes a tu lado. Piensa en lo positivo, no tengas miedo al recuerdo, porque gracias a ese hombre tienes 3 hijas que son tu tesoro. Busco un culpable de lo que pasó. Aposté mi alma
perdí en el amor. Me quité el anillo que ayer nos unió. Y un puñal helado me cruzó el corazón. Pero la esperanza me arrancó tu Abrimos la siguiente ronda con Carmen M. Esto es un escrito que he leído esta mañana en Facebook y me ha llegado al corazón. Entonces lo quiero compartir con vosotros, en honor a un chiquillo de 13 años. Quiero compartir uno de los libros más bellos y significativos que conozco. No es un bestseller ni una novedad literaria, ni siquiera es una novedad. Es una escultura de metal cortado con láser, de apenas medio metro de altura, realizada hace un par de años por el artista estadounidense David Krakow, como tributo a la extraordinaria vida, al trabajo y a la figura del rabino Josiah Reichick, antiguo director y presidente de Kabbat Shindre, la única organización en el mundo que evacúa de forma permanente, trata y asiste a los niños enfermos que sufren los efectos devastadores de la explosión atómica de la planta nuclear de Chernóbil. Su nombre es el Libro de la Vida. Concebida por este artista, escultor, pintor y animador como una de sus creaciones más personales y uno de los mayores honores de su carrera, el Libro de la Vida contiene en sus páginas pintados a mano poemas, fragmentos de diarios, canciones escritas por niños que murieron en Auschwitz, palabras que se convierten en una colorida nube de mariposas que escapan del libro volando llenas de vida. El Libro de la Vida incluye también el famoso poema póstumo La Mariposa, escrito en un pedazo de papel por el niño checoslovaco judío Pavel Friedman, quien tenía 13 años cuando escribió el poema en el campo de concentración de Terezín. Se titula La Mariposa. Y voy con él. La última, por cierto, la última, tan rica, brillante, deslumbrante amarilla. Tal vez si las lágrimas del sol cantaran sobre una piedra blanca, así, tan amarilla. Se eleva lentamente hacia lo alto. Quiere irse, estoy seguro, porque quiere besar al mundo. Adiós, decirle. 7 semanas aquí he vivido, encerrado dentro de este geto, pero aquí encontré a mi pueblo. Los amargones me llaman y las castañas blancas lucen en el patio, solo que nunca vi otra mariposa. Esta mariposa fue la última. Las mariposas no viven aquí, en el geto. Y vamos con el turno de Carmen Pérez. Sí. Este poema es para mi padre, que era mucho para mí. Un beso. Tenía un padre muy bueno y que me quería mucho. Tenía mucha afición por la música y lo pasaba él muy bien. Ver tocar a su banda en San Luis o en el Planel. Cuando yo era chiquita me llevaba a todos lados y estaba muy orgulloso de ver a su chica a su lado. Cuando llegaba al certamen tenía tanta ilusión que lloraba orgulloso de su banda de Buñol. Me hizo mucha falta en esta vida, pues el pobre falleció, dejándonos muy solas en el pueblo de Buñol. Siendo mis hijas pequeñas, ya les hablaba de él, de lo contento que estaría de verlas a ellas tocar. Cuando desfilan los feos es tanta mi emoción
que me acuerdo de mi padre con muchos recuerdos de amor. Mis hijas, sin conocerlo, se acuerdan mucho de él. Era guapo y cariñoso y muy listo a la vez. Pues tenía muchas virtudes y pocos defectos a la vez. Contaría tantas cosas, pero me emociono ya, pues acaba aquí la historia para mi padre, que ya no está. Con cariño de tu hija, que te quiso mucho, Carmen. Y seguimos con Carmen Mas. Esta poesía es de Magdalena Sánchez Blesa y la titula Ginés. Aquí pone que esta la historia se la contó su madre y la escribió en el 95. Su cara, mocos y pecas, va huyendo de los zagales que le dicen en la plaza. Tú eres tonto, tú no vales. Y el pequeño, un día tras otro, sale huyendo como un perro callejero y temeroso. Por eso Ginés aparta su mirada de mis ojos. Por eso casi no habla. Por eso va siempre solo. Tú no vales. Tú te callas. Tú no sirves. Tú eres tonto. Por eso sale corriendo y se esconde tembloroso. Cuando se acercan las voces de los niños y las niñas del barrio armando jolgorio. Por eso es Ginés tan raro. Por eso sale tan poco. Últimamente le digo, ven Ginés. Y ese mocoso se acerca tímidamente, mira al suelo vergonzoso. ¿Qué te pasa? Le pregunto. Él alza un poco los hombros, se restriega con la manca de su chaqueta los mocos. Se oyen las voces lejanas de los niños. ¡Tonto! ¡Tonto! Y Ginés sale corriendo antes de que las fachadas de la plaza le devuelvan. En un eco sentencioso, cinco letras que atormentan la existencia del picoso. ¡Tonto! Y arden sus entrañas en pavesas. ¡Tonto! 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 Y él no dice nada. Él sujeta como puede las compuertas de sus ojos para no inundar la plaza de lágrimas y de mocos. Yo lo llamo. Él se agacha su cabeza y poco a poco va acercando con pasitos lentos, muy lentos, y el rostro hasta mi boca, y entonces, en sus mofletes, le pongo un beso. Ginés, le digo. Él contesta con sus hombros. Los alza y en las fachadas vuelven a escucharse voces de los niños. ¡Tonto! ¡Tonto! Por eso casi nadie sale. Por eso es tan silencioso. Por eso cuando lo llamo, mira al suelo vergonzoso. Por eso es Ginés tan raro. Por eso sale tan poco, por eso se fue un buen día, su cara, pecas y mocos, huyendo de las fachadas de la plaza del jolgorio, de los niños y las niñas como un perrito sarnoso. Por eso no ha vuelto nunca, por eso se tiró al pozo, por eso, por cinco letras, tonto, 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 tonto. Pues abrimos la siguiente ronda con Carmen M. Vamos a aliviar un poco esto, que el corazón se nos ha puesto un poquito pesado. Lo más triste que puede ser, es verdad. Esta poesía se titula Me gusta cuando ríes. Me chocó tu risa. De pronto me recordaste al niño que fuiste, tierno, inocente, y volví a quererte como lo hice entonces. Tu risa me trajo los viejos olores de las verdes praderas. En vez del agreste, sequedad de las hierbas. Tu risa traía el aroma fresco de la primavera, mientras yo piso las hojas secas del entrado otoño. Tu risa era el aire que removía el polvo posado y las telarañas,
dejando entrar fresca brisa por la ventana del alma mía. De pronto quise calentarme junto al fuego de tu corazón para quitar el frío que hay en mi pecho, compartiendo tus risas y tu cariño. Me gusta cuando ríes y se dulcifican tus facciones guerreras. Me gusta cuando ríes y me incluyes a mí en tu risa. Y vamos con Carmen Pérez. Sí, esta la he titulado Para mis compañeras. Éramos un grupo de chicas que íbamos a trabajar, felices y contentas, todos los días igual. Unas estaban en la mechera, otras en el doblador, otras en las continuas y el manual, esperando hacer la jornada para ir a casa a descansar. Éramos jóvenes y bonitas, e íbamos con ilusión a la fábrica de hilaturas del pueblo de Buñol. Si ganábamos 3 pesetas, queríamos ganar más, pues íbamos los domingos a la fábrica a limpiar. Éramos como una familia, pues nos llevábamos todas bien, unas cantando, otras riendo. Todos los días, junto a la balsa del Gran Maset, han pasado muchos años y nos gusta recordar de aquellas jóvenes chicas que no tenían maldad. Para mis compañeras, con mucho cariño, un beso. Y vamos con Carmen Mas. Sí, esta la tituló Hoy te quiero de recuerdos. Yo te quiero, vida mía, con mucha más fuerza que ayer, aunque ya no estés aquí ni lo puedas entender. Hoy te quiero de recuerdos de los años convividos. Hoy te quiero de recuerdos y el corazón no quiere admitirlos. Él se niega a razonar que nunca más te veré. Él se niega a razonar que un beso jamás te daré. La cabeza piensa y explica que son cosas de la vida, que eso va en el destino de cada persona viva, que se viene a eso al mundo, que todo tiene su principio y su fin, que lo bueno es la huella que se va dejando al vivir. Ver que la gente te quiso, que se apenó de tu mala estrella, que sigue echándote de menos y que en muchos momentos se acuerda. Todas esas cosas la cabeza le quiere explicar a mi dolorido corazón, que no admite la verdad. Él solo ve un gran vacío que tu ausencia le dejó. Él solo ve que te has ido y que ya no estéis juntos los dos. Y vamos con la última ronda con Carmen M. Bueno, pues yo voy a poner un poquito de ligereza. Esta canción se titula Melodía. Como la mejor melodía, resuenas en mi interior. Oigo un allegro en tu voz y una sonata en tus manos. Son tus movimientos un arte, tus pasiones un crescendo y percibo la alegría de Mozart en el eco de tu risa. Escucho al Venecia falla cuando me miras amante y el llanto de mil violines cuando me llena tu ausencia. La música llena mi cuerpo cuando noto tu presencia y quiero bailar contigo en la pista de la vida. Y vamos con Carmen Pérez. Esta la he titulado Mi pueblo se llama Buñol. Esta tierra española es mi tierra, es España. Tiene un pueblo pintoresco que desde las casas se oye tocar las campanas. Tiene jardines inmensos
y un gran corazón. Tiene frutales y flores, y montañas a lo lejos, y campos con olivares. Así es mi Buñol hermoso. En los campos hay naranjos, con esa flor del azahar, que huele tan bien de fuera que una ramita a casa te sueles el llevar. Hay violetas muy chiquitas, tan azules como el mar, que te miran muy contentas cuando a ellas las vas a visitar. En lo alto se divisa el castillo de Buñol, obra que hicieron los moros aquí, en esta pequeña región. Soy valenciana con orgullo y también me gusta cantar el himno de mi Valencia y el de mi Buñol querido. Y cerramos con Carmen Mas. Sí, esta poesía va para todos los oyentes, en agradecimiento a los oyentes. Qué alegría es la que siento cuando en la calle me paran, diciéndome que les gusta escucharnos los poemas. Dicen que hacemos llorar. También alegría sienten, identificándose en los temas que nosotras tenemos en mente. Es el sentir de la vida, lo que nosotras mentamos, poniéndole el corazón en cada frase cuando rimamos. Nos afectan los problemas de la gente que conocemos. Intentamos demostrarlo de la forma que sabemos. También nos afecta la alegría y escribiendo lo plasmamos y los grandes acontecimientos que todos nos regocijamos. Escribimos de los hijos que en el corazón llevamos, de los padres y familia que con ellas convivimos. ¿Entendéis la alegría mía pensando que al otro lado gente amable escucha mientras nosotras hablamos? Eso moral nos levanta, nos ayuda a inspirarnos, viendo que lo que escribimos no lo escribimos en vano. Por eso desde aquí quiero mi agradecimiento expresar, esperando que la próxima temporada nos vuelvan a sintonizar. Que pasen buen verano para todos. Un beso. Pues sí, compañeras, vamos a despedir Malatzin con vosotras. Y nada, hasta la próxima temporada. Encantada de tenderos. Pues sí, un beso fuerte, para todos. Para Oti, para Trini. Para Oti, para todos. Para todas. Venga.